नायतंनाय जत ताकते फोरनो खुलुमका दिनैनि साल जिन बागै बेलाय खाथुक दुमानि साल ताम बागै हिमानिले जेरै खासुकसा जिनि बुबा गोराने पर हामलावखा एटाक खायजाखा गुबुननि अपोजिशन पार्टीनि बरक गुन्डारक बाय o kok no tine ani personally koita bukhaw tongmani kok lukni buskang sana muska puano chengnai ang khoroksa political person ya khoroksa politician ya ang khoroksa সাধারণ borok ang bujio ani right tamo khaike kaham tamo khaike hamya sabo chawo sabo chaya bujio abagi sanam jongka ang kuno party no favor khai sanan thangmani buya phiaba chini o jora o tabuni o jora je nugui tongmane chung kokti sayake chini jagote kono option krikha tau ang tipramo thana support khaida abo support khaimani bongma ring tongo tipramo ta tinini sala tamoni bagi asai kha abodi bo chung srai ke nugui tongo kubangma reason ni bisingo chung nugui to je chini tipra sadok pharo specially chung ADC area o tongo chini ADC area busuk kusukjak chini tipra sadok pha busuk kusukjak na sorkari kaham sujog subida mano na kuno development na kuno education kaham jago chini yago kubangma reason tongo chung kongma birmani bisingtui chung tabu jorati thangui tongo ke chung o birman rokni yokna bagui si tini buba grano logeri tongo chi nahar kuno khoroksa boron naslimani bagiya eba buino tola khiklaina bagiya te kaisa jatino chini tolao toninan bagiya chini narmung ongkha chini je manthai abono chuno ruthon hnei kokti sana bagai sungtini o lamo himo phiaba nungjakha chini o lamo kebengnai suduk bini borok simiya chini sakni borok chini borok bo kobangma tongo jara kisa misa busuba mankha bo ang saimaya kisa misa sujog subida kokkutui sajakha kisa bini buskango borok nujakha asuk baino bukung torlainai nijeni nokni borok no pogui nijeni sakni borok no pogui nijeni lukuni borok no pogui nijeni borok ni lamo kebengi tongphaika aboni bagai buino borok batai tamo sasinani nijeni borok si chuno kebengui tinini salo chung asuk kusukjak hingke chung busuk kusujak abo tinino nukjak khate bo kahamge srai ke chini bubagra hai borok no se amti haike atomsa chokrobui mano hingke nung angle sabo wansuni naidi buskangni salo nung angni chini tamo khomota tong nung jepro pano chokrobjagui mano nung jepro chokrobjakano nono sunggala nung kosak de nung kufur de nung kwkrang de nung kormo de nung sungjagala nini bukung bara nini mokol nasigino non kokthai sungyawaino nung chokrobjagui mano hingke tabukni jorao no chini buba gra chung thangsangmani ini saka phiaba nukjakha kwbangma chini bisingo tongo borok asukke selfish nijeni kisa misa rang puisa kamainani simi wansago phiaba o rang puisa borokni choito piri jora tui borok chai mangla kulugui mangla
bini nijeni busabuti buskangni sala asayano buskangni generation chung nugano a nijeni busabuti ni bagi phano wansungna ni naija amte he jodi wansungma tongkhangke borok tini salo amte heke nijir borok bai kebengla khamo tei aboni loge loge khaduman loge loge chung nubu nukha chini chin borok hamjangnai kwbangma tinini salo chuno loge rakha hingke chung joto thansangmui mansokya phano je kaham businai kui businai borok tinin sala thansangmui kokti salaikha chin boba garana loge relaikha ambagui bo aro jotono hambai bo maya pharotei kisa khabu khursao hingke thik no tini boba garana amti heke soprop jakha aboni tui chung jotono khabu dolaijak thamjibo tonglaijak phiabang joto sengkrak lukuni bororokno ang koinai personally mungsa hamya decision tanadi mungsa thamji tongui eba wansuk yawi amte kono samungta khaide je buskangni sala chini bagino tesa jung jalongnai chin bagini kebung phaina amte mungsa samungta khaide abo buba garani kok thaibo amtino hingke khana to chongmarini counting ongnai result manai chung hingke chung tabu jarti je nungmani lukurok tipra mothanono hamjago tipra mothanono hamjagoi put burikha hingke ang tipra motha paimani yagolobo tipra motha paimani yagolobo ang lukono koinai thik no chungbai chini borok no kwbangma chaya khaika hamya khaika chung thanai sani saltamo nukha pheba borok bai chung kono hamya chaya khaina naingya chung kaisa message chini luko rwna nango je chung bui haiya chuno nasli phano chung hamjangma bai buini bwkhano painai bui rangbai bui bwkha paijago bwsak paijago chung hamjangma bai painai abo kaisa message ang luko rwna muchungo tei tini amte eta tan bagi khaijaka ani wansung bongkha chuno week chini bwkhano swaina bagui chuno week khai phungna bagui chuno borok phunungna nayo nini boba grase chini yago yogya norok batamo amte heke kaisa message rwna nayo borok chung borokni o sikri mungbai chung kiriya chung kirina kok kurui boba gra bo okongno saka ta kiridi chung attack khaiya kebono phiaba chung attack khaijakhe chung defend ma khainai aboto chini constitutions bo chuno right ro self defense no right ro phiaba chung nije kebono attack bo khaiya tei kebono ki bo kiriya o jorao chung jodi kiri khangke buitebo sepmanai sujokmanai chini o kirimano use khainai borok tesa chuno tola khiklai tonani bagui sepmanai chung o sepno ruya hingke ang kwbang kok salia kaham kung tongbai de tei gana gini nini sak salai ro kamini borok rokno kokpit di sabusa abo phurungdi kebo bai walaina bo kurui suklaina bo kurui chini tibrasa dofa thik no jora jora sia ongphano asubu sia ya ani kaisa biswas tongo tibrasa dofa kur thanjakhe no tonglainai ajara tabu sia ko sakse borok bujinai sinai o kok kasarina ang tini ani kokno muthakha hambai